Hello, my dear friend. I miss you and I love you. By the way, nwng kaham de tong? I hope ang kha khaio nwng kaham no tong na. Good friend, nini life o nwng sak sak rokno komjor hai rok khe waisa waisa rok feel rok de ma khai. Tei nwng nini life o strong khe nwng tongmani muchuk. Ekdum strong khe. Khe o video no nwng full naidi, o video nwng kaham khe sai mannai. Bahai khe no strong khe chini life o chwng tongnai. Hingkhe ani bumung khe no Philo Jamatia, ang motivation speaker tei business consultant. So, my dear friend, chini life o chwng bophuru komjori wng? Bophuru chwng komjori wng? Wansugwi naile bophuru chwng komjori wng? Jephuru chwng sak sakno bui bai compare khaio, aphuru ni o chwng komjor wng thangya de? Tabuk romwi naidi da example. Romni tabuk kaisa program rok thangkha, kaisa program o thangkha, khorok thang khe milwi kaisa program o thangkha. Tabuk borokni dress ekdum no naithok khe borok chumjak, ekdum borok naithok khe dress chumjak. Tabuk nini kheno aswk dress hamtha thaliya, bolte borokni je naithok tongmani swk nwng sak sago naithokjakya wng tongkha, borokno teibo nwng naithokjak kuklaha. Bo hai wng tong khe aphuru khe nwng ta wngnai, aphuru ta feel kha, aphuru khe nwng feel khaiya de? Ui, borok bahai, borok le dress kaham, borok le dress kaham, ani le dress hai, ang le aswk, nwng hai khe feel khai thangya de? Hingkhe obo twma bo, bo sak sakno komjor khai tongmani ya de? Nwng komjor wng thangya de, jokhon te nwng bui bai compare khaile hingkhe nwng komjor wng thangya de? Tabuk romdi, tabuk kobo kok nwng romdi hai ni example, nwng tabuk 20,000 nwng monthly per month income khai tongo. Tak nini dol tongo, nini gana nini dol tongo. Bo bolo monthly 50,000 income khai tongo per month. Bono nugwi nwng feel wng phiya de, ba, borok bahai 50,000 se borok la ajai tongma bo. Borok la hai sera na, borok 50,000 ajai ma bo se, ang la hai 20,000 se. Hakhe bo jokhon te nwng omo hai compare khaila hwnkhe nwng komjor wng thangya de, sak sak bwswk kom wng thang pai. Bwswk kom wng thang. Haini bagwi bophuru komjor wng, jephuru no nwng sak sakno bui bai compare khainai, bui bai sak sakno sulnai, aphuru no nwng komjor wngo, aphuru no komjor wngo. Haini bagwi bui bai compare khaikha mane nwng, chwng joto no lose wng thango, strong wng maya bui bai compare khaila ha mane. Tei long time strong phang phaiya, long time phang phaiya kheno bahai khe wng thang bisi de. Bahai khe wng thang hwnmale, aphuru tahai wansuknai je bui bai compare khai tongphuru, borok ba wng haya do. Borok le kwpal kahama, borok le kwpal hanthala hano, borok ba wng siya do. Bahai khe jokhon te wansukmung phainai, borok ba wng siya do. Hakhe wansukmung phainai, aphuru khe nwng pura life no, pura nini pura life no, nwng komjor kheno thangma thangno he. Komjor kheno nwng thangma painai aphuru kheno. Nwng tei strong maliya bahai khe wansuk kheno borok ba wng haya do, hai haya do, hai sok haya do. Bahai khe wansuk laha mane tei nwng uji bono nwng strong wng maliya. Nini oro pha phai maliya wng thangnai ha. Haini bagwi no nwng strong muchuk laha hwnkhe omo hai khe ta wansuk di. Ta ang boni bagwi wng maya wngo, ta haini bagwi ang khai maya wngo. Borok bo kwpal kaham ni khaima o, bo wng hai khe khaima o, bo bo khaima haya do. Bahai khe o ta wansuk di. Bahai khe wansuk laha mane nwng nini life o jiboni no nwng tei strong se wng maliya wngnai ha. Nini life o nwng. Haini bagwi hai khe ta wansuk di. Strong. Strong wngnai hinkhe no bahai khe ma wansuknai. Strong borok khe bo ma hai khe wansuk. Compare jokhon te nwng buino nugwi bo sak sakno compare khaiya, but bo ile khabainai, khabaiya nile rwngo bo, ile khabaio, ta buino nukla ha, tabuk romkha, tabuk 50,000 bwskangni borokno income khai tongma nukla ha, bah, borok ba 50,000 income khai tongma ha, ang bo one day ang income khainai 50,000, jepho khe income khainai. Bo hai khe wansuk, jepho khe ang bo khainai. Khe boni pore khe tang kha, twma samung khaiwi bo 50,000 bo ajai tong. Bo haino naiwi ni cheng phila ha. Twma khe khai bo aje. Khe je bo khai tongmani ba tei alka lama no naitugwi je calculator 50,000 income khainai ja. Bono no naituk khainai ha ta. Bono naituk khainai ha. Ta tei tension tong ba. Bono khainai ta. Or tei reason rok bo nangya hai se. Ang 50,000 nangmani nango. Tei oro reason naitwi ang boni bang khaima khaimaya hinwi tei reason naitwi nango mane nango. Khaini hata aramse no tei tang tension tongba. Phiya komjor, komjor khe wansok hwnkhe bahai khe wngnai? Komjor khe wansok kha hwnkhe no borok ba 50,000. Hai sak sakno ekdom no guilty feel khaijak khana hai ekdom tong tongo. Nwng guilty feel khai tong ha mane nwng mase nwng 20,000 income phai nwng sak sakno wngjaya kho, nwng comfortable wngjaya kho mane nwng samung change khai di ta 50,000 bomo samung khai khe ma samung naituk samung khai phai di ta. Bo nwng 50,000 bwle income khai muchuk pho. Bo 20,000 ni samungo se nwng sak tharwi bono se khai tong hwnkhe bahai khe wngnai ba. Samung change khai phai di samung. Hai khe change khai khe teibo extra naituk phai di. Teibo samung naituk, teibo nini free time o samung khaini sna phai di. Teibo bahai khe nwng khainai. Khe bahai khe se nini income phai thangnai. Bahai khe se nini strong phai sinai bwle. Haini bagno life o compare bui bai ta khai di. Bui bai sak sakno compare ta khai di. Compare ta khai di. Nai di, nwng tini hayo kobo ko example nwng 20,000 tini hayo nwng income khai tong laha hwnkhe. Nono khabainai bo kwbangma borok tongo. Nono khabainai bo kwbangma se borok tongkho, nono khabainai se. Kwbangma se tongkho. Haini bagwino sak sakni je tong tongmani bo bai bui bai compare ta khai di. Nwng khabai di, khabai di, isi ba khabainai le khabai di. Khabai le ham bolte nwng twma samung khaiwi wngnai, bono se wansok di. Compare khaiwi sak sakno tola ta khiklai di, tola ta khiklai di. Bahai khe khaimanai bono se chinta khai di. Bahai khe khaimanai. Bo bo khaima ko ang khaimaya no, nwng borok mwnwi so nwng khaima o. Khaimaya se wngya, khaima o, jepha khe se khaima o. Believe khai di, sak sakno believe khai di. Khaima o. Sudu nwng naharmani se nango. Nwng 50,000 income khainai khe 50,000 income bahai khe khainai, nahar di planning se nang di. Bahai bahai khe khainai. Khaima o, khaimaya, khaima o, jepha khe khaima o. Buino compare ta khai di. Buino compare ta khai di. Kwbangma nini sai tek wngya se kwbangma tongkho. Bui yathai maya khe se buile achai kho. Yathai kwrwi, yak kwrwi, mokol nukya khe se buile achai kho. Mokol nukya, chini Tripurasa, chini Tiprasa bisingni mokol nukya. Sri Rampada Jamatia, bo thwi thangsa, bono nukha na, khna khna sumui subui se bo bwswk record kwlai thangkha. Tak phano chwng kok ma sabo sumui bole aswkno kwrwng no he. Mokol nukya phas na de kha bumung swnai rwma, bumung swnai nawi, swnai kwlang thango. Tak phas chini bwkhao boni bumung tongkho. Tak bo hai kheno India ni yathai kwrwi khe se Arunima Singha, bo Mount Everest si kasa kho. Mount Everest kaisa world record khai tongo. Yathai si kwrwi kho. Aswk si kaham. Bwkhao se jiddi phai nango, bwkhao se jiddi phai nango. Ang khaima se phai nango. Bui bai kono dino compare ta khai di, ang khaima se khaini nango. Nini le mokol yathai thung pari se kaha kho. Thung pari se kaha kho. Tani nwng le tei ta bo, tei ta bo, tei ta nang bo, yathai yak kaham, pura kaham, chini pura nini thung pari se kaham. Tei ta nang bo. Lucky, kwpal kaham, tei bwswk kwpal ha sini bo. Nwng borok mwnwi se kaham khe nachai phai. Bo bwle kwpal kaham, tei ta bo kwpal kaham. Rang pisa ba. Borok mwnwi se swnam bwle, khe bono nwng no ma ajai phisinai tei extra khe no bo ba, tabuk God ba tang create khe bo to chwngno kaham kwrwng khe rw laha. Yathai yak kaham salam bo chini mokol bai de bukung khumbrwi kaham khe rw laha. Uansukmani phan bo chwngno rw laha. Khe kwpal bo kaham ma bwle, tei borok kwpal haya tong sini bo kwpal bo perfect great khe kwpal sera se hai se. Khe tabuk yathai yak kaham phai laha, sudu tabuk chwng dunia o je borok mwnwi so tini hai swnai rwmani. Gari hundi, bike hundi, nok hundi, rang hundi, bo borok mwnwi so swnao. Bono ba chwng borok mwnwi so no ajai mano swnai ta. Bono sare bui bai compare khaiwi de sak sakno komjori swnai de. Thur ani kwpal ba haliya, haliya. Twma khe ano mwtai achai rwla. Hakhe hui. Ta manai bo hakhe hui tong. Ta manai. Ta ma bo hakhe uansuk tongo. Mungsa manya. Chwng borok mwnwi so swnamo, hwnkhe ba chwng borok mwnwi so no. Bono ba sak tharwi kamai khai mano swnai ta. Bono sare mwtai ni roi bar phai phio na. Rw phaiya bo mwtai bo. Ani bagwi no sak sakno believe khai di. Je nwng uansukmani thung parai khaima o. Nwng je manwi manwi si. Ang khaima o hinwi uansuk mane nwng khaima o. Ang khaimaya hinwi uansuk mane nwng khaima liya. Nwng je manwi manwi si wngnai. Hani bagno bui bai compare ta khai di. O strong khe tong di. Jepho khe nwng ma o hai si khaima o. Khaima o, khaimaya, khaima o. Yes. Gana aswk no, nwng buchi mankha na, kisa phano. Aswk to kam khe ang buchirwi saimano phano khana, aphano kisa phano buchi mankha na, hwnkhe bo bai no nini sak sao apply khai di. Bui bai compare ta khai di. Tei bwskangni borokno bo bui bai compare khai, bui bai sulwi ta hwn di. Belai no dukho wngo, nini sak sakno bui bai sul hwnjak langkha, nini sak sakno nwng dukho wngjago. Hani man buino bo sulwi ta hwndi. Hani man bui bai compete ta khaidi, buino bo sul ta hwndi. Ekdom kaham khe tongdi. Ekdom kaham khe buino blame ta khaidi hai se. Nini sak sao responsibility nadi. Joto nwng 50,000 ni nwng sak tharwi samung khaiwi nwng aje maya phang tongo, bo nini se mistake kho se. Buini mistake ya. Boni bang khaima, boni bang khaimaya hin ta hwndi. Bo nini mistake kho se. Sak sano responsibility nadi. Buino blame ta khaidi. Okay? Hwnkhe no hakheno strong kheno samung khaiwi no bwskango yapri se agowani no swrwngdi. Rang pisa chwng borok mwnwi so swnamo. Chwng no ajai nama bo bono. Mungsa tension kwrwi. Chwng kaham kwrwng khe achai laha. Bono chini kwpal kaham. Okay? Great. Hwnkhe nwng extra income rok khai muchuk tongo. Hai phano lama kwrwi rwngwi tongo. Extra income khaijaknai lama maya rwngwi tongo. Bo hai rok hwnkhe no ang nono kaisa help khaima o. Nini thani o mane nwng zero invest bai no rang rok invest khaiyawi no nwng extra income kamai khaima o. Hwnkhe omo hai jat kaisa tabuk lama tongo. Hwnkhe no o lama no nwng ang nono sawi help khaiwi ma o. Hwnkhe no bono siwani muchuk laha hwnkhe no nwng tabuk o tola ni o tola o ang link rw rwnai business group link hi tongo. Oro click khaiwi nwng join khaiwi ma o. Hwnkhe oro ni simi khe no o business bomo hai khe khainai, twma khe khainai, twma khe extra income khailainai, bo hai rok no teibo information details rok nalainai. Hwnkhe nwng click khaidi, hwnkhe no aboni pore nwng personally khe no kok salai bai ni silai phi sinai.